¿Qué tal, amigos? Estamos con una FT 150 y pues bueno, ahorita les voy a enseñar más bien cómo se oye el motor. Ahí tengo el video de cómo se oye, lo voy a editar para que vean. Ahorita aquí van a escucharlo y pues lo que vamos a hacer es bajar el motor para cambiar el árbol de levas junto con el engrane de cigüeñal, porque a veces no lo cambian y es lo que se queda el ruido, o sea, el ruido se queda porque no cambian los dos engranes, solo uno. Entonces ahorita pues vamos a revisar de todos modos todo el motor, lo voy a destapar todo para pues ver en qué estado está y ver si tenemos que cambiar alguna otra cosa o nada más los puros valeros, los puros engranes del árbol de levas. Y pues bueno, empezamos ya de aquel lado quitando todos los tornillos con un dado del número 8, todos estos tornillos. Aquí vamos a ocupar un dado del número 13 para quitar la patita de arranque. Y pues bueno, amigos, le voy quitando y ahí le van a ir grabando para que vean, y no le voy a cortar para que pues vean más o menos cómo lo vamos haciendo. Aquí ahora sí que pues hay videos ahí que tengo editados, igual ya los tengo pues sí editados para que no, por si alguien los quiere ver y no se aburra, pero bueno, lo voy a grabar así un poquito largo, es para YouTube. Y pues bueno, pues aquí vamos a ocupar un dado 13, amigos. Aquí está un poquito duro, es un poco duro, entonces pues sí hay que ponerle un poquito de fuerza. Yo ocupo un taladro para que sea más rápido todo, pero pues sí lo pueden hacer nada más con una matraca, ¿no? O sea, no lo necesitan. Nada más es pues para que salgan más rápido los tornillos. Y aquí pues si no quiere salir, aquí hay que moverlo así. Y si no, hay que meter un desarmador plano aquí. Ahorita les voy a mostrar cómo. Hay que meter un desarmador plano aquí. Y hay que hacer como que un poquito de palanca. Y ahí como pueden ver pues ya salió. No lo habían quitado, por eso estaba muy pegado. Y aquí vean pues el tornillo también ya está barrido. Entonces vamos a reemplazarlo. Pero bueno, ya quitamos esta pieza. Ahora vamos a quitar todos los tornillos del número, con el dado del número 8, vamos a quitarlos. Aquí ya los aflojé, pero pues sí deben de ocupar un dado que esté bien para que no se vaya a barrer y pues vayan a tener ahí problemas. Les digo que yo ocupo este taladro, pero pues casi todo lo hacía antes manual y es igual, o sea, no lo necesita, nada más es de aflojar, y yo lo hago para que sea un poquito más rápido. Así, amigos, ahorita les voy a enseñar ahí cómo vamos a quitar el clutch también, para que vean cómo se quita, y no le voy a cortar pues para que vean cómo lo vamos a hacer, ¿no? Y no nada más se vea pues cuando ya lo retiramos. Entonces aquí pues hay que retirar todos estos tornillos. Aquí creo que también lo que voy a tener un poco de problema es que como no tiene caballete o parador central, no sé cómo lo conozcan ustedes, pues voy a tener que recargarla en la pared, yo creo, para que no se me vaya a caer, porque le voy a tener que quitar también los tornillos de abajo, pero bueno, eso puede esperar ahorita a que quite el motor. Aquí como pueden ver pues ya desarmé pues lo que es la tapa, ya le quité todos los tornillos. Voy a poner una lonita abajo para no ensuciar el piso. Le estoy grabando un video, pero no hay más. Gracias. Y bueno, aquí ya pues ya para destaparlo pues hay que golpear un poco con un mazo de goma. Y si no, y si ven que está muy dura, pues aquí por eso trae unas entradas que es para que pues puedan golpear ahí y no lastimen el motor. La trae aquí de este lado y trae otra por abajo. Aquí para retirar el chicote pues nada más hay que jalarlo hacia atrás.
Y aquí, como pueden ver, pues ya tenemos lo que es la parte del embrague junto con el filtro centrífugo. Y aquí vean algo que estoy aquí viendo ahorita, es que ya se había zafado esta pieza. ¿Ya viste, no? Ya no la traías bien. Bueno, ya la traías. Mira, se barrió. Aquí se barrió el filtro centrífugo. Yo creo que esto fue porque quedó no quedó apretado y se fue hacia afuera, y pues vean, se barrió ahí los dientes y pues ya no está agarrando bien. Entonces pues no se escuchaba a lo mejor este ruido, porque la tapa lo que hace pues es presionar aquí para que por aquí suba el aceite hacia la parte de arriba, ¿no? Pero bueno, vamos a cambiar esta pieza también, porque pues ya no sirve. Pero sí estaba subiendo aceite ahí, porque ahí, como pueden ver, pues tiró aceite. Entonces sí estaba subiendo aceite, pero pues la pieza ya estaba, se barrió, ¿no? Porque se aflojó. Para quitar esta pieza pues necesitamos quitar los 3 tornillos con un desarmador de cruz para poder quitarlo. Y pues adentro vamos a ocupar una tuerca, un dado castillo, para poder quitar la tuerca. Aquí lo que vamos a hacer pues es quitar igual este valero, y con unas pinzas para seguro Omega lo vamos a retirar, o igual con un desarmador lo pueden retirar. Si no cuentan con las pinzas, lo pueden retirar con un desarmador. Ahí, como pueden ver, pues ya lo retiré. Ahí tengo las pinzas, pero pues luego con el desarmador, para que vean que pues sí se puede retirar. Ya nada más es cuestión de jalarlo hacia atrás. Y pues para quitar esta parte también nada más vamos a quitar esta rondana de aquí, que es la que ayuda a que abran las pastas. Vamos a darle un poquito de vuelta así y retirarla. Y aquí, como pueden ver, pues ya también tenemos un engrane que es el que conecta el cigüeñal con la parte del embrague, ¿no? Para que conecte con la caja de velocidades, que la tenemos aquí de este lado. Vean, aquí está, de este lado pues tenemos el cigüeñal. Aquí el valero del cigüeñal pues se ve bien. La bomba de aceite pues está trabajando bien, porque pues aquí cuando quitamos el filtro se ve que estaba subiendo bien el aceite, ¿no? Aquí, para quitar el eje selector, vamos nada más a jalar hacia atrás. Y ahí pues ahí se nos atoró por el posapié, se nos atoró, pero también nada más es de jalarlo hacia atrás. Y otra cosa que vamos a hacer es quitar también este tornillo con un dado del número 10. Este lo vamos a retirar también, porque vamos a abrir todo el motor para revisar de una vez todo y no vaya a quedar pues sí, no, porque si nada más quito la parte de arriba, pues nada más sería cambiar el cilindro, porque está quemando un buen de aceite. Ahorita les voy a enseñar por qué nos dimos cuenta. Mira, pásate para acá, para el escape. Aquí, si se pueden dar cuenta, vean cómo está el escape. Entonces vean, estaba quemando ya demasiado aceite y está gastándolo. Entonces por eso ahorita vamos a destaparlo, ¿no? Para ver. Y también el ruido, que ahí les voy a poner en el video cómo se escuchaba, para intentar quitárselo, porque le habían dicho al cliente que era por el cárter, que ya estaba flojo. Pásate acá. Que ya estaba flojo. Y entonces, pues que por eso no se le quitó el ruido, ¿no? Pero yo casi estoy seguro de que es porque no cambiaron el engrane del que va en el cigüeñal. Ahorita también lo que vamos a hacer, amigos, pues es quitar el escape. Este es con una 916. Ya quitamos uno, ya nomás falta quitar el otro. Y vamos a ocupar también un dado del número 17 para quitar el tornillo que soporta el escape, que lo tenemos acá de este lado. Vean, aquí está. Vamos a ocupar el 17, lo voy a retirar. Nada más es de aflojarlo, hacer el eje hacia adentro y ya sale. Bueno, aquí ya retiramos lo que es el escape. También vamos a retirar este tornillo que es de aquí de la marcha.
Y vamos a retirar también los tornillos del carburador. Bueno, las tuercas más bien. Son dos tuercas pequeñas. Son estas. Lleva una de este lado y la otra del otro lado. Nada más son dos. Y pues aquí ya también quitamos los tornillos de los soportes del motor. Y pues ya lo vamos a bajar para empezar a quitar lo que es la cabeza y la camisa, para pues ya revisarlo más a fondo. De aquí de este lado pues hasta aquí está bien. Creo que no tiene problemas de la caja de velocidades, está bien, se siente bien, los valeros se ven buenos. Y pues lo que más nos interesa ahorita pues es lo de este lado. Entonces voy a quitar el tornillo del otro lado del carburador y ya les sigo comentando.